hukaya ngasi wakati wa hedji, sontsi pia ridjo handza nera hedji, sha ngapvo ze sharuti za hedji, ezo kaje, fundi ngudjo sana, yapvenu wendro ha uradji, mwishiye ndro, wassalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وزوجاته أمهات المؤمنين، والتابعين وتابع التابعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wangalizi watukufu, ikao ndo mwazoea uridunga pvadzima, haina mfumo, ngamwombeyoni bahati ndjema, na mwombeani haina mdzima ndanyi, ike ngupvitso wakati mwema, Mnyezi Mungu yamnikeni haina mzitaradjiyao, Mungu yamhafadhwini na haina ndrongoo mbi, yamwangusizeni ze ndziya za kheri, ili haina mdzima ndanyi yake radhi. Idarasa yahatru ya leo rifanya rihadithi mbapvi uhusu ye hedji. Hauka ye hedji inu nde nguzo ya tsanu harumwa ze nguzo za rwa Usilamu. Hauka wo Usilamu upangishiha ha nguzo ntsanu. Ndo ukubali ukaya Mnyezi Mungu nde mwinyi uabudiwa wa yeshe. Baada yapvo hapvehe mtrume wahahe Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam, yadje yareleze edini iyo ikao ndo yaitsauwa ili yaabudiwa hiyo. Baada yapvo ndo himise swala. Baada yapvo ndo utowe zaka. Baada yapvo ndo ufunga mwezi wa Ramadhan. Baada yapvo ndo hwenda harumwa le daho djitukufu la Mnyezi Mungu lilo Maka yalipvama, ili mndru yende yamwabudiye Mnyezi Mungu ha wakati makhsus, na ibada makhsus ikao ye mwinyi waende yaye hantsi wakati no mahala ya ladhimu ifanyiliwa, lakini ndedjo shinda yende. Apvo nge Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harirongoza harumwa ye Qur'ani hamba uka, ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala udjuu mwa wanadamu hawafarudhisha wende wahedji le daho djitukufu lahahe, sha nde mndru ikao ngudjo shinda yende. Omshindo uwo nguwo namna zindji. Wanazioni wafasiri wo mshindo uwo, ngapvo mshindo wa swiha, ika mwanadamu ngena ze nvuu zidjo humtowa hata zimredjeze, yende yafanye ibada iyo, iyo hambwa istitaa. Ngapvo omshindo wa mali, uka ngena mali idjo shinda imtowe, ndo msafara uwo yende yairumie, yatsitaabihe, yarudi yakauhe yaredjei. Ngapvo omshindo wa amani, wa uka kapvatsi nkodo, kapvatsi mndru urisizo ho ndziani, ukaya nda wanu wadingo urenga ndro ye mateka no pvo handru ze mali, ika hawaswili ngudjo enshi ha amani, kana utaabiha, hauhara, haurindritsiwa, yarudi yaredjei. Apvo nge ushinda uwo nguwo na namna zindji wafasiriwa, sha karina ushinda rizambe, hauka wakati nge bidiyo uke wakati mwindji wo ushinda rambe, sha ndo tsoka ndedjo shinda yende yahedji le daho djitukufu la Mnyezi Mungu. Sha raredja ndjiya oharumwa ye hedji, rangu ramba ukaya ye hedji unu msafara wa imani opveha mndru ha Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu hatsauwa makati makhsus na mahala makhsus, haye hantsi e mahala yao na ze nyakati izo, uka zo kazilingana na nyakati zindrwadjina, na mahala nika oho kaulingana na haina mahala. Ze nyakati makhsus zo yaze hantsi, hama ndo mwezi wa Ramadhan, wo kolingana ne mezi mindrwadjina, hama nde masihu yahe Lailatul Qadri, yo kalingana na masihu mandrwadjina. Harudi hayi hantsi tsena zama makhsus, ikao ezama izo, izo zama ikao hafanya ibada yahahe ukayo kailingana na zama zindrwadjina ika mndru hafanya ibada. Hama nde zama zahe hedji, Izo zama ikao ngizo rangu ndo mwezi wa Shawwal, hudja o mwezi wa Dhil-Qa'da, hudja ze ntsihu 10 zaho mwezi wa Dhil-Hijja, yo uparwa nde Ashhurul Hajj. Ikao hedji yo kaidjukiri, itsonde mezi iyo yo miraru, mezi mili na ntsihu 10, mdru udjo uharimia hedji eka Shawwal andjia, hende habaki Maka hata e mwezi nane, hadjo hwenda zahe Mina, hende habaki Mina, pvo tasi hende Arafa, hende habaki Arafa hata ledjo alitswa, halawa pvo hadja Muzdalifa, harondo walebwe, hadja pvo hadja Mina, hadja harilebwe, baada yapvo hatsindze mnyama wahahe, hende hatufu, eka hatufu harudi haredjei, baada yapvo hadja hatuwa ze ngo ikao ndo ya mdru yakanizo yazipva, sha izo ahkamu zindji ikao ngadjo hutadjia wakati ya hweleziwa. Sha ngasi harumwa e ndreda wiyo yahe hedji, maadamu ramba unu msafara wendo ha Mnyezi Mungu. Apvo rangu yaka unu msafara wendo ha Mnyezi Mungu, apvo mwanadamu ngudjo ukaya, apvo ye imani ngendo ya indjeze, ye imani ngendo ya zagaze. Hauka ye imani yo hondjeza ha twaa, yo upvunguza ha maasi. Ye imani yo hondjeza ha twaa namnadje? Wakati ikao ndo wishao Mnyezi Mungu ye vumbulwa, bahi ye imani yaho yo uzidi. Wakati uvumbulwa Mnyezi Mungu ye imani yaho yo uzidi. Ye imani yo upvunguza ha urenda nayi, ha hwamba mbi, ha huishila ndrongo mbi, ha usanganyiha na wandru wayi, apvo imani ngendo no upvunguza ha ukaya, omo ngwendo wehifata, kapvadjabaki mba hindru harumwa omo, ila badi uka omo waho ufu pia, udjihundru kutsina imani. Apvo nge msafara unu wo uzidishe imani, ha uka ngo roho haho, hurantsi ye mataka ulo nayo, hurantsi ye masterehi ulo nayo, hurantsi wandru ikao ndo wazoelana ndawe nao, hulawa hata hwende uhundrana na wandru wandru djina, ikao kudjaparo waona, kudjaparo ishi ndawe nao, hwende mahalani ikao tsi ndo wazaliwa, tsi ndo wahulia, hwende uhundrana nele trongo ilo lontsi pia, msubiriana, djumwa upvira milango midzima, djumwa undjia nyumba ndzima, djumwa uka msiri mdzima, djumwa uvaa mavao madzima, kapvatsi tajiri na maskini, kapvatsi muhuu na mtiti, shena mndru wontsi pia, ngena mba ikoyi ne mba shuka yakaza pvo fuzi dju hahe, kapvatsi wo vaa slip, kapvatsi wo tria karavati, kapvatsi wo vaa nguo yasonywa, ewa Mercedes hailatsa, ewa mvio hazirantsi, sha wandru wontsi pia, hena mndru ngena mba ikoyi yavaya, ne mba shuka yakaza, ili reno siwa uka sontsi pia ridja hunu duniani, he namna ila, ila ndo namna ridjo rudi redjei hosoni mwa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamwamba uka منها خلقناكم, rimumbuni hulawa nele kafu, ومنها نعيدكم, harumwa le kafu ndo ridjo humredjezani, ومنها نخرجكم تارة أخرى, hulawa na nilo ndo ridjo rudi rimtoweni mlawo makaburini, mdje pvangweni kiyama. Sha ehedji inu lazima riwone, eidjadje hata idje fanyihe namna ilo leo yinu. Ramba nkado zindji ukaya ngapvo mtrume hambwa Ibrahim alayhi salam. Wende mbaba waheze nabii. Rangu Ibrahim hadja, haini nabii hatsohodja hulawana no uzwadi ngo wahahe. Hauka Ibrahima Mnyezi Mungu hamwandza halisi, hamdjaaliya ukaya yende mbaba wahe manabii. Apvo nge pvo yamdjaaliya ukaya yende mbaba wahe manabii, apvo Mnyezi Mungu kadjadjo rantsi ke Ibrahim, le besheleya lahe kalitsuvumbulwa, hata maudu ntsihu ya kiyama, hauka ramba mfumo rakanu ukaya, mwanadamu ndo amba maneno mema, hauka eka ngwambo maneno mema, Mnyezi Mungu ye humnika husnul khatima, le besheleya lahe lo uka djema hadjo ndo vumbulwa ndo. Ibrahim ye dua yaitsaha na Mnyezi Mungu amba uka hindri, واجعل لي لسان صدق في الآخرين. Djaaliya ndo vumbulwa ndo harumwa wandru wadjo hundunga pvanu. Apvo nge ho vumbulwa ndo ha Ibrahim, ndo wakati wandru wenda Maka watufuo, ndo wakati wandru wasaiyo, ndo wakati wandru wenda Arafa, ndo wakati wandru wenda Mina, kapvatsi mndru tsutsweshela Ibrahim, hauka uwo ndo yadja hauka sibabu Mnyezi Mungu yarifarudhishiye hedji inu. Apvo nge mwanadamu ndo amba maneno mema, be ika hwamba maneno mema, etarikhi yahaho ngedjo uhwandziha ndo, etarikhi yaho ngedjo uhwamba ndo, kapvatsi mndru tsudjo urongowa ndo duniani, nano usiku djo hufa ngodjo vumbulwa ndo, kinyume eka ngwambo mbi, no renda nayi, haina mndru kutsodjo esheleya le fitina ulitriyao, au zengama uzitsimbao, au umani uviriliyao ili wendjeze, sha ka mwanadamu wa ulekeza, ili udunge Ibrahim alayhi salam. Riwone mifumo yapvira uka Ibrahim imani yahahe, ngo yaka nyindji halisi yaka uraraliya ili djo uzidi, haono mengoni mwa usiku, nyora iheya. Hamba هذا ربي, wayi nde Mngu wahangu. Ila nyora pvo yahatswa, hamba ukaya ntswandze shidi ngo hutswa, bayi nyora itswa. Baada pvala haono mwezi, mwezi wa 14 ngauwalao, ngauzagazao, hamba weyi nde Mngu wahangu. Sha umwezi wo wahatru hatsohuona, hamba ntsuandza ezili ngo uzimiha, ba umwezi wisa uzimiha. Haendo angalia pvala, pvo tasi haono le djuwa liwala, langala, ngaliwalao halisi ngalipaswao hitswa, hende hata hamba ukaya, weyi nde Mngu wahangu. Sha hendo angalia pvala haono le djuwa litswa hamba la, weyi tsi nde Mngu wahangu, haukaya Mngu wahangu, woye katswa, sha yetso baki daima, apvo nge wakati ula, harantsi zo ekaumu yahe yakanizo, hatawajjahu hendo ha Mnyezi Mngu, hamba ukaya, أتحاجوني في الله وقد هدان, mele maana Mnyezi Mngu hamba ukaya, إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض, tsinyenyekeza ouso wahangu, hendo ha Mnyezi Mngu ikao ndo yarandiha ze mbingu, nezi pvandre za ntsi, namna ya ukaya, ngamfanyo ikhlas, harumwa ezo nifanyao, namna ya usalimu amri, wala ntsushirikiza Mnyezi Mngu na mba hindru. Heze aya izo, izo ndo zaka upanga Ibrahim, rangu ndo usiku wo yarohe, yakabiliana ne kaumu yahahe, ili yawaonese ukaya izo mlo nizo, nganyina ndrongoo zatsu dunga ndzia, hauka e Mngu wahangu yekatswa, wala ye Mngu wahangu ndjamfanya, sha ye Mngu wahangu, wo nde yaniumba, yamumbani. Halafu Ibrahim alayhi salam, Mnyezi Mngu haronese kiswa yahahe. Haukaya pvaka mtrume undo ambwa Nabiyullahi Nuh. Rizamba wakati mndru adjina ukaya, emitrume wapvamwa ni Mnyezi Mngu hakuu, sha ngapvo watsanu, ikao watsanu wao, wotsi sawa ne mitrume, na mtrume Nuh alayhi salam, na mtrume Ibrahim alayhi salam, na mtrume Musa alayhi salam, na mtrume Isa alayhi salam, na mtrume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ibrahima, woyi haono mabaya mendji, Nuhu haono mabaya mendji, Musa haono mabaya mendji, Isa haono mabaya mendji, Muhammadun alayhi salatu wassalam, Mnyezi Mngu hamwamba uka, فاصبر كما صبر أولو العزم. Subiriye mabaya uyaonao, hama nde namna emihima yadjiliya emitrume wananyaho wahutrendeya, ba waono mabaya mendji rahana emabaya ikao ndo wonesiwao. E Nuhu yahe enshi pvandza la maha 950, ye Ibrahima yavurizwa harumwa omndro, e Musa yadungwa ni Firauna yakandza amuwe, e Isa yarengwa yarendwa mwana wa Mnyezi Mngu ne tsi mwana wa Mnyezi Mngu, awasubiriye emabaya uhundrana nao ya Muhammad, hama nde namna emitrume wahutrendeya wasubiri. Halafu, e Qur'ani ikauronesa ukaya, baada ya vumbwa mtrume Nuhu, yamba ukaya hindri, وإن من شيعته لإبراهيم. Pvamwedja mwelebeya la mtrume Nuhu, harumwa urenda ndjema, harumwa mwendo mema, mtrume Ibrahim. Pvamwedja mwelebeya djema ladunga Nuhu, ikao lobeya sawa nelebeya lahahe mtrume Ibrahim. إذ جاء ربه بقلب سليم. Wakati yadjao he Mngu wahahe na moyo wasalimiha. Hauka hadjo ha Mnyezi Mngu djizo razamba pvanu apvaha inu, uka omoyo wahahe ula wa shirki, kautsina shirki, hauka hamba le djuwa ilo litswa, omwezi utswa, ze enyora itswa, na Mngu yekatswa. Apvo nge shefuba shahe shirahara, shilawa shirki, sha shidja imani ya uka ngu amini Mnyezi Mngu. إذ جاء ربه بقلب سليم. Wakati yadjao he Mngu wahahe na moyo wasalimiha. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون. Hamba mba, hatrende hadisa mbaba hahe bo mba, nane kaumu yahahe, ماذا تعبدون. Enga muabudiyao hindri. أئفكا آلهة دون الله تريدون. Emzuwo wa waungu, pvatsina Mnyezi Mngu, ndo mwandzao, ndo rengezo kaya uwone Mnyezi Mngu. Amzuwo mwauzuwa wa masanamu, ngamdjaaliyawo ukaya yawo nde yabidi yaabudiwa. فما ظنكم برب العالمين. Yapvo nganyi wandru hindri no wakati weka mnega masanamu mfanya ukaya yawo nde Mngu. Ngamdhwano Mnyezi Mngu mndru hindri. Yamuumbani, yarandiha ze mbingu, yadjaanliya ze bahari zinu, yaleze pvandre za ntsi, yameleze miri, yamnika nena mwandzao, eka mrenge ibada mwinike masanamu, mwayafanya wanyi, yapvo isabakisha Mnyezi Mngu ndrongo hindri. Ikao wo nde yaumbe masanamu yao, yamuumbani, yaumba hena hindru shontsi piya, فما ظنكم برب العالمين. Apvo mli khasara, apvo kamdjatekeleza haki ya Mnyezi Mngu. فنظر نظرة في النجوم. Hadjuse matso hangaliya odjuu mwa ze nyora. Iyo yo humkiniha, harumwa mndru ikao ngwandzo yaokowe wandru, yedjo ufanya haina taratibu yontsi pia, ili yavule wandru hudja harumwa imani ya Mnyezi Mungu. فقال إني سقيم. Hefi hao, hamba ukaya, mimi pvanu ngami mwade, hauka wakana idi yahao, wandru henda wefurahi wedjiviwa, apvo nge usiku ula hamba uka إني سقيم, tsishola mwade leo, enamna naona, tsina udjo udungana nanyi, hauka nendo udungana nanyi, tsina ushindo hwenda, wala tsina ushindo furahi, dje namna mwendo mwafurahi. فتولوا عنه مدبرين. Wamba dingo, apvo nge wamrantsi wende harumwa efeti yahao. Wala wawenda harumwa efeti yahao. Ye hende hafanya. Hende harenge le swanamu. Pvo yarenga, pvo harenge le swahaba rapvo. Hadzubiye maswanamu yala. Hayaunguwa yontsi pia hayakatakata. Harenge le swanamu, le kuu halirantsi, kadjalipvuwa, harenge le soha, halikaza udjuu mwa le swanamu kuu. Wakati ule kaumu yahe pvo yahadja. Wadja na uwadja uhambwiri. Wadja wahundru, emaswanamu yahao yamenyewa. Pvo yamenyewa, washangaya, washipavuha. Ezi nzidja ndi, ezi zilanda pvaze no dahu. Ewe ndo pve mndru yafanya ze ndrongoo zinu. Subhanallah. Wakati ula walisomuzisa. Emana wakaufanya ze ndrongoo zinu ndri. Ula Ibrahima hamba ukaya, ما لكم لا تنطقون. Kabla ya yapvo hamba ukaya, mwa ile yakapvoya na maswanamu, hamba ukaya, ما لكم لا تنطقون. Hayemiliya, emana mtsonirongoze ndri. فراغ عليهم ضربا باليمين. Wakati ula, harenge omhono mume wahahe, yonese ukaya mwanadamu ze nvu ziya harumwa omhono mume wahahe. Wakati ula harenge le soha, ho mhono mume, hapvuye maswanamu yala na kukata shinu mdjibu. Nge wakati ula ne kaumu yahe wakahudja, heze mbiyo, wadja wahundre maswanamu yo molwa pia, pvabaki le swanamu le kuu, ngilo ne le soha, udjuu mwa shitswa shahalo. Wakati ula wamuzisa, emana wakaufanya ze ndrongoo zinu ndri, hamba uka tsizifanya, haukaya ranyi, re maswanamu yao, katsina ndrongoo hosoni mwa Mnyezi Mungu, hauka Mnyezi Mungu nde yamuumbani, yarudi yaumbe maswanamu yao, ikao ndo mwayarenga, mwayarenda Mnyezi Mungu. قالوا ابنوا له بنيانا في الجحيم. Namfanye foro, mwitriye mndro, mwipatsize, فألقوه في الجحيم. Mumvurize oharumwa le djana la mndro izo. Eka mpatsa le foro ilo, mfanye haina mndro wontsi pia udjao uvuwa muvuza, mumrenge mumkaze odjuu mwa le foro ilo ili yarohore. وأرادوا به كيدا, wafanya zitimbi, فجعلناهم الأسفلين. Wo ndo wa ntsini ntsini. Mnyezi Mungu havukisha Ibrahim alayhi salam. Harumwa aya zindru djina, فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم. Emaswanamu yala, hayarende ntsare ntsare, badi le kuu. لعلهم إليه يرجعون. Wadjo uredjeyi harumwa le swanamu wadje waluzise, endo pve yafanya ze ndrongoo zinu. Na hipvo wadja pvala, wadja wamba ukaya, endo pve yafanya ze ndrongoo zinu. Halafu warudi wamba ukaya, سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. Ngapvo mnaidjana, hundru ambwa Ibrahima, katsina zitsotso wo mola emaswanamu yahatru yanu pvontsi. فأتوا به على أعين الناس. Namrenge mnaidjana uwo yadje hosoni mwa wanadamu. لعلهم يشهدون. Wadje washuhudiye mndru andzo yamenye maswanamu yahatru yanu. قالوا من فعل هذا بآلهتنا يا إبراهيم. Endo pve mndru yafanya, yaumowe maswanamu yahatru yanu, bo Ibrahim. Ibrahim hamba uka hindri. Baada pvala wamba uka, أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ Bo Ibrahim, ewe we kweli, wende waumwe maswanamu yahatru yanu, enafsi yaho ya utawaliya? قال بل فعله كبيرهم هذا. Eyafanya ze ndrongoo zinu lile swanamu kuu. Eka mtsono kale, le soha ngilo djuu mwa shitswa shahalo. فاسألوهم إن كانوا ينطقون. Namuzise maswanamu yao, yamwambiyeni mndru yayapvuwa. Nariwono mwiso wa shirki. Wakati ula Ibrahim ena wakati wandza wambe ndrongoo, sha kutsowongeza ndrongoo djuu mwa pvala. Sha Ibrahim alayhi salam, ekisa yo nde halisi, kandza ronesiwa ukaya, Mbo watsushinda una mandrongo, itsonde zofanya, enda zi, ndo vuza le djanda la mndro, ili Ibrahim yavuriziwa harumwa mndro, sha Mnyezi Mungu hamvukisha Ibrahim, alayhi salam, halawa pvala, bo yavuka hamba ukaya, إني ذاهب إلى ربي سيهدين. Ngamwendo he Mngu wahangu, ba ngudjo nongowa, opvanu radjila pvanu, kedjabidi nibaki mahalani hunu, na pvala haka Iraq, sha nge bidi nilawe, nende mahala mwando djina ndjodjuwa nende niabudiye Mnyezi Mungu, niishi ha amani, niishi ha salama, iyo ndo wakati yakaulawa, yadje zahe Makka, ili yadje yabaki Makka, hauka Mngu kadjadjo mbeha Makka, ila badi uka apvo amwandaliya, ili yadje yaishi namna ndjema ya ufanya ibada, namna ya upanga mpango ukaya, le daho la Mnyezi Mungu alidjo undwa, ikao ndo lidjo udja libaki besheleya la ho mwendo wa Ibrahima, ikao ndo Ibrahima, yawenda hata ile imani ya Mnyezi Mungu ibaki bwe mande dju mwa ntsi. Ibrahima hadja zahe Makka. Mnyezi Mungu hadja mweha ntsi Makka. Namna ya uka Makka litsoka djangwa bahi. Kalidjakana hata miri, wala hata madji, sha litsoka Sahara, tuvu bahi. Ardhwi yatsoka ardhwi nkavu. Hauka kapvadja paroka mwanadamu yaishi harumwa mdji uwo, kapvadja paroka madji, kapvadjaka mdji barapvo, sha litsoka banda. Yo nde mana Ibrahima hamba uka, ربنا إني أسكنتني بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة. Bo Mnyezi Mungu, huniha ntsi, mahala nikao, kapvatsi hata mimeya, harumwa le djangwa linu, djaaliwa wanadamu, wake djumwa emise swala, emiyo yahao, ilainihe, ike djumwa mahaba, yo yandzo mdjini hunu, riwono esiri ya Mnyezi Mungu, wanadamu piya hena mwanadamu, handziziwa rohoni hahe, ili yandze omdji wa Makka, kapvatsi mndru wepvande dju mwa ntsi, eka he shaba kauvumbulwa, enafsi ya moyo yahe, yo usisimu hairi ndrindra, haye mahaba yatrilwa, hwefubani, ha mwanadamu hasibabu ndo mdji wa Makka, he dua ya Ibrahim alayhi salam, ikao ndo ridjo udja riwone pvanu, enamna yaomba, ili Makka hwandziwa, hauka pvanu hadjodjo pveho mahalani ho, sha hwende hukeka hutsumfayi, au hende huke kuhonoka, hontsi yo marahani ho yakaya, sha he mahaba ya Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu hamtriya ilham, hamwamba uka lawa urohe, hamba uka إني مهاجر إلى ربي, ngamwendo harumwa msafara, ili nendo ha Mnyezi Mungu, ba ngudjo niha ntsi pvanu pvalingana nami, ili ndjo abudiya Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hadja habaki Makka. Ewe yabaki Makka, ye Qur'ani idja ngeronesao, ye kisa ya Ibrahim, bwe sa yadja zahe Makka, hauka, aho ndapvo randzo rende randjiyo harumwa ye hedji, karidjadjo djuwa rambe ndrongo za hedji, raredjo onesa enamna yandisa hata ye hedji inu idje kaye. E Mngu ngwambo uka hindri. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. Isheleya bo Mtrume Muhammad, wakati ikao ndo Mnyezi Mungu yalauza Ibrahim, بكلمات, ha makalima, e makalima yaonda ya, ndeze amri yamuamrisha, nde maharazo yamuharaza, hamuamrisha ndrongo zindji ikao wanazioni wazifasiri, pvantsi ndo pvanu pvokatsi ndo zamba, hamuharaza ndrongo zindji ikao, pvantsi ndo pvanu pvokatsi ndo zamba, sha Ibrahima zo yaamrishiwa, hazitekeleza, zo yaharaziwa, hazirantsi, فأتمهن, hazitimizi. Ze awamir hadja nizo, ze nawahi hadjipvwanizo. Izo yaamrishwa yazifanye, hazifanya, izo yaharaziwa hazirantsi, yo nde mana Mnyezi Mungu yamba uka فأتمهن, hazitimizi, kadjazikhalifu. Apvo nge ladhima yakende nabii mtukufu, emndru yambwa yafanye ndrongo yazifanya, yambwa yazifanye ndrongo yazirantsi, فأتمهن, hazitimizi. Ewe yazitimizi, قال إني جاعلك للناس إماما. Mnyezi Mungu hamwamba Ibrahima uka ngamudjaaliyo ike we imamu, we dhwamana, we mwongozi, we mlezi, we mfundisa wandru, we mrekebesha wandru, we mwongo wa wandru. Pvane asili ya imamu, linu kalima taji halisi. Ngapvo imamu wa swala wa utrenda wandru, yaswalize wandru harumwa swala, wandru wawo dingoni, wamdungu, yo nde mana Mtrume yamba ukaya, إنما جعل الإمام ليؤتم به. E imamu hadjaaliwa ili yadungwa, فإذا كبر فكبروا. Eka hamba Allahu Akbar, pvanyu nambe Allahu Akbar, وإذا ركع فاركعوا. Eka hasi urukuuni, pvanyu namse urukuuni, وإذا سجد فاسجدوا. Eka hasijidi, pvanyu namse usijidani. Apvo nge mndru kadjutrende imam, sha eka imamu hatrende, we ma'mum ladhima udunge ma'mum, wono upande wahe swala. Ngapvo uimamu, wa udhwamana, wa utrendea wandru, wa urekebesha wandru, wa utawalia wandru, wa utunda wandru. Na iyo yo ndraji halisi kabisa kabisa. Hauka al-imama, yo swifa ikao, yo uladhimu, ike na mwanadamu mtundi, mwanadamu mlezi, mwanadamu ikao izo yafanyao, wandru wadjo ka humdunga, uka iyo nde maana ya إنما جعل الإمام ليقتدى به. Imamu hadjaaliwa ili wandru wadjo humshenkeza wamwone. Nde ili wamanga wambuka nguko exemplaire wandru wangalia, enga ndo ka ufanya, nguko pidja tsalini wandru walangaliao, enamna ikao ndo yaliyo. Yo nde maana Ibrahima yamba uka, ومن ذريتي. Wo imamu wo tsonisiza mimi, sha nekeno wadjo humdunga pvanu, hulawa wo mmeya wahangu, nano wana no wadjuhu, e daraja nayihundra inu nlo imamu leo, wahongoza wandru, waufundisa wandru, waukamile wakairi, wakati rilo nuwo unu, itsinisize mimi, sha neke ngedjo hwendelea baada yahangu pvanu. Apvo Ibrahima harandza, tsi wadjuhu wahe halisi no nono, haukaya, mwanadamu yetso djivumbua wayeshe, sha ye utsahe mwana hahe, ye utsahe mdjuhu, ili yekena mwendo mwema, sha kuna udjo ukana mwendo mwi, ulele mwana haho harumwa mwendo mwi, ulele mdjuhu harumwa mwendo mwi, undru amba wewe modja mwa umma Sayyidina Muhammad la, wo umma wa Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, wo umma ikao, wo ulelo wana ndro, ulelo wadjuhu ndro, ulelo ezile mbwendro, ezile ezizandro, ezitsanana ndro, haina mdzima yapvo, ngwendo mbiyo ili yake mwema, wadjo udunga wadje wake mwema, hauka ngwamba uka, والذين آمنوا, wandru waamini Mnyezi Mngu, واتبعتهم ذريتهم بإيمان, owadjuhu wahao ne zilembwe, wawadungu harumwa mwendo mwema, ألحقنا بهم ذريتهم, enasaba ila sitso kadjumwa itowa wandru walo wema, enasaba ila yo ketowa wandru wa pewu, sha ina mndru yalelo wanaye harumwa mwendo mwema. Baho wadjuhu wotsoka wema, owadunga pvala waka wema, owadunga pvala waka wema, sha ina mndru mwamwona leo, hwandzo hake wa pewu, hwandzo hasome mwana hake wa pewu, apvo mdjuhu ngudjoka wa pewu, shele mweshike wa pewu, apvo nge Ibrahim alayhi salam, we yaka hwandza djano uvumbulwa ndro, hamba uka, ومن ذريتي. Nano wandru wadjo hundunga pvanu hulawa nano wadjuhu wahangu, ne zile mbwe zahangu, ne zile ziza, na wahundre o imamu unu. Sha Mngu hamdjibu. Hamba uka hindri, لا ينال عهدي الظالمين. E marenda nayi kwana udjo uparo uka madhwamana dja we bo Ibrahim. E mana wewe ulo imam. Hutrende hudjuwa Mnyezi Mngu, hapvo watsu ukubali ze nyora. Hutrende hudjuwa Mnyezi Mngu, hapvo watsu ukubali le djuwa. Hudjuwa Mnyezi Mngu, hapvo watsu ukubali o mwezi ukaya, zila zindru zaumbwa, sha wala tsi waungu, wala tsi Mnyezi Mngu. Hurudi, hudja ukabiliana na mbaba haho, ili umwokowe, umvukishe, hauka hwerwa utrume. Hukabili kaumu ya kamili, hwamba ze ndjema nda zinu, ze mbi nda zinu mfanyao, hwende hata uvurizwa harumwa o mndro, hwendo handza upvisiwa, sha Mnyezi Mngu, tsidja tsi uvukisha leo, hurendeha mndru ukao, tsidja tsi we hantsi Makka, ngapvadjo ka udja pvadjirize siri nkuu, opvanu na hwe hantsi pvanu. Apvo nge bo Ibrahim, لا ينال عهدي الظالمين. E madhwalimu kwana uparo uparisa o udhwamana uwo. Eka riwono mndru leo nge dhwalimu, ngena udhwamana, na rudjo ukaya, ila tsi le mahaba ya Mnyezi Mngu Subhana. Hauka Mngu tsoingwa bo pvanu, لا ينال عهدي الظالمين. E madhwalimu, wo kwadjurenga o udhwamana uwo, o uongozi uwo, o ubelizi uwo, o ufundadji uwo, o mrekebesho uwo, nge ibidi uke na wandru hindri. أهل العدل والإحسان. Ndo wandru wenyi ufanya uadilifu na urenda zema. Hauka ikinyume ya dhalim, mndru muadilifu. Kuna huna mndru muadilifu, illa badi uke Qur'ani imsifu. اعدلوا, na mfanye justice ndjema, na mhukumu ndro, هو أقرب للتقوى. Be iyo ne idjo humbehani mwende mware Mnyezi Mngu. ولا يجرمنكم شنآن قوم. Itsimbaliyeni uyenzi wahanyu na wandru, على ألا تعدلوا. Mkaka mfanya uadilifu. اعدلوا, na mfanye uadilifu, هو أقرب للتقوى. Ngedjo uka karibu ya humbehani mbe Mnyezi Mngu. Apvo nge naruone ukaya, pvanu iswala tsi nde tso uribeha hosoni mwa Mnyezi Mungu bahi, la, pvanu uadilifu, ila ndziya yo ribeha rike karibu na Mnyezi Mungu, hauka mndru ratsu mdhulumu, rarenga eshingwa shahe ramredjezasho, rarenga le daho lahe ramredjezalo, rarenga le gari lahe ramredjezalo, rarenga haki yahe ramredjezalo, Mnyezi Mungu ye udjibiwa ukaya, emndru ola halala pvo masihu hadjibiwa, hasi uhandro, hapvo yapvo hazi haki zahahe, hapvo yapvo ho maneno yahahe, yapvo hezi zhono zahahe, leo yaredjezo imaneno yahahe, ikao ndo ya haki yake nayo, yaredjeziwa uhuriya wahahe, yaredjeziwa ezo yandzao, bahi Mnyezi Mungu ye udjibiwa. Apvo ngena neemeshe mndru yafanya ze ndrongoo zila, ile mdrumwa wahangu yadjibiwa, hauka Mngu kadjafanya warumwa wahahe wandolila no koza, sha hafanya warumwa wahahe, welala wasiuhe, welala wake makini, welala wadjibiwa. Apvo nge Mngu kadjamba ukaya, لا ينال عهدي الظالمين, ikapvo Mnyezi Mungu hamba ndrabo, apvo Mnyezi Mungu hamba kweli, hauka wende mwinyi wamba kweli, ومن أصدق من الله حديثا. Endo pve mwamba kweli hama Mnyezi Mungu, kapvatsi mwamba kweli hama Mnyezi Mungu. Eka riamini Qur'an, apvo ladhima riamini ze aya zinu, hauka Ibrahim handza umma wahahe, Ibrahim handza dhuriya yahahe, rangu ndo wakati yamba ukaya, لا ينال عهدي الظالمين. Na pvo radjomba pvanu yapvo, ngapvo maisilamu, ikao, wo udjidjingisa, wo udjihadaya. Haukaya wo urenge aya ila Mnyezi Mungu yamba ukaya, wandru wadjo undja mroni, nde makafiri bahi zihisa, pvanu kafiri tsi nde tso djo undja mroni bahi, hauka Mnyezi Mungu yamba ukaya hindri, وقل الحق من ربكم. Amba ze kweli nde zalawana ne Mungu wahanyu, bo mtrume. Ika hwamba ze kweli nde zalawana ne Mungu wahanyu, فمن شاء فليؤمن. E udjoka hwandza na amini. ومن شاء فليكفر. E djoka hwandza na kufuru, yo ikhtiyar. Eka ngwandzo amini, amini. Eka ngwandzo kufuru, kufuru. Lakin, إنا أعتدنا للظالمين. Randaliye madhwalimu, نارا أحاط بهم سرادقها. Mro ikao wazingiza ze mpande zontsi piya, kwana udjo utawa. Apvo ridhwani ukaya, mu'min yeka djuka dhwalimu, la. Pvanu si udjo ukana mu'min riswalao ndasi naye, rifungao ndasi naye, rilo harumwa daho ndasi naye, rilo harumwa mdji ndasi naye, rilo harumwa mra ndasi naye, e nafsi mtawaliya hafanya dhulma. Ritsodja hantsi uka wale makafiri ndo wafanya dhulma bahi, ba Mngu hamba ukaya, إنا أعتدنا للظالمين. Djapvo ko, wadjo undja harumwa mro haku, haku nde makafiri, sha kedjatsongezeke madhwalimu, kwana undja harumwa mro, hauka Mngu sho ihamba ukaya, إنا أعتدنا للظالمين. Na pvanu haka urongoa imani, hauka ngaronoka waye amini Mnyezi Mungu, sha ye udjo uamini Mnyezi Mungu, e nafsi mhadaya, hafanya dhulma, apvo nge aya hama nda inu ka ngarisomao, na rituliliye, riangaliye ndro, rizizime harumwa iyo rione ukaya, mdru atsodja ntsuka, apvale kafiri nde djoka undja mroni la, Mngu hamba, إنا أعتدنا للظالمين. Randaliye madhwalimu. Na dhwalimu ngudjo dja uka mu'min, djapvo ko ngudjo dja uka kafiri, kana tsoka kafiri bahi, ba kafiri ngudjo dja uka na justice ndjema. Kafiri ngudjo dja uka na justice ndjema. Kafiri ngudjo dja uredjeza wandru ze haki zahawo. Na mu'mini leo, ngudjo dja uswali, ngudjo dja ufunga, ngudjo dja uhedji, ngudjo dja utowa zaka mfano, lakini ngudhulumu wanadamu, apvo nge rangu ngudhulumu wanadamu, Mngu hamba uka إنا أعتدنا للظالمين, randaliye madhwalimu نارا, mro, lazima wandje harumwa mro. Eka nguwatowa, wele ngudjo watowa, eka ngwandzo warantsi ngudjo warantsi, sha kena umkini heke, wewe ne adhabu ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo nge Mtrume Ibrahim, rangu Mnyezi Mungu nguroneso e kiswa yahahe ili yatulize mtrume roho, yamba ukaya, لا ينال عهدي الظالمين. Amma, bo Ibrahima djo ukaya, e madhwalimu kwana uhondrana no imamu uwo. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس. Isheleya bo mtrume, wakati radjaaliya le daho la Makka, daho la thawabu. وأمنا, na amani. Ena yandja harumwa msiri wa Makka, ngutsoandzishwa thawabu. Nana uishi ha amani, ha utulivu, kapvatsi mdru udjo msukuma, kapvatsi mdru udjo mtaabisha, kapvatsi mdru udjo mrongoza nayi, Sha ngu enshi harumwa thawabu, haina saa ya swali, haina saa ya angalie Alkaaba, haina saa ya kantsi, haina saa ya soma, ngutsoandzishwa thawabu, hauka Mtrume sallallahu alayhi wasallam hamba ukaya ndri, صلاة في مسجدي هذا. E swala mndru ya iswali harumwa msiri wahangu unu, خير من 1000 صلاة. Yo kayiri raha na swala shihi, mndru ya ziswali mahala mandrwadjina, إلا المسجد الحرام, bado msiri wa Makka, فإنه ب100,000 صلاة. Eka uswala ho msirini wa Makka, sawa na mndru ya swali swala 100,000. Ya salam. Eka uswala harumwa msiri wa Madina, 1000 صلاة, harumwa msiri mdrwadjina. Sawa na mndru ya swali swala shihi harumwa msiri mdrwadjina. Eka uswali harumwa msiri wa Makka, bahi swala ndzima ngelinganao na 100,000 za swala waziswali msiri mdrwadjina. Djo nde la thawabu yaka uvumbulwa, وأمنا, na amani, na mndru ya ndjia harumwa msiri wa Makka. واتخذوا من مقام إبراهيم. Na mrenge pvala pvahanu Ibrahima yando hima, pvo yaka hunde Alkaaba, مصلى, mbarende pvahanu pva uswaliya. Yo nde maana ya ukasi wone imam. Kabla rawo hurajisa ho msiri ne zihazi zila zaka ufanyiwa, ngapvo mna place tsola ikao, hahana udo, ye imamu ye hwenda hemi pvala, hauka ila amri yalawana na Mnyezi Mungu ya ukaya, na mrenge o pvahanu Ibrahima yando hima, wakati yaka ufanya Alkaaba, mbarende ndo pvahanu pva uswaliya, apvo nge kapvatsi yadjo hima pvala itso nde imam, eka nguswali, hauka wo ndo ya ramtrendeza, pvatsu ramdunga dingoni, hemomba pvanu pvala, وعهدنا إلى إبراهيم. Rirenge ahadi oha Ibrahim وإسماعيل, na ye mwana ha Ismail, أن طهرا بيتي, na mrahatse le daho lahangu, enga mnirahatsao hando, للطائفين, he yadja tufu le daho ilo, والعاكفين, nano wadja wafanya itikaf, والركع السجود, nano waso rukuuni, nano wasjudiyo, mtowe le daho ilo na kudi, pvatsike masanamu, pvatsike ndrongoo zidjo uziye tauhidi ya Mnyezi Mungu, na mpange le daho ilo, mliunde, mlinadhifishe, mlirahatse, mlilekeze, ili mlandaliye, wandru wadjoka handza wadje wando tufu wadjo ndjia, wandru wadjoka handza wando kantsi itikafi wando ndjia, wandru wandzo warukuu wando ndjia, wandru wandzo wasijidi wando ndjia, harumwa le daho la Mnyezi Mungu la Makka. Yo nde mana uka ngapvo ndrongoo ndraru pvanu, zo ukiri harumwa mahala mandrwadjina. Itikafu yo ukiri haina msihiri. Sijida yo ukiri haina msihiri. Rukuu yo ukiri haina msihiri. Sha tawaf yo kekiri illa badi ho daho la Mnyezi Mungu la Makka, mndru yatufu harumwa ye Alkaaba, sha kapvana mndru yatufu mahalani, itsondo hosoni mwa ye Alkaaba, sha rukuu yo ukiri, sijidi yo ukiri mahala mandrwadjina, itikafu yo ukiri mahala mandrwadjina, itikafu ndo tsonuni ya uka tsikantsi itikafu pvanu msirini hunu, be kwa segondi ndzima, be kwa dakika 2, udjikurubisho ha Mnyezi Mungu, pvala ngotsowaza ukaya, ngawe harumwa itikafi, ngorongozo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauka kapvatsi daho djitukufu hama ndo msihiri, apvo nge leo, eka mwanadamu adjilazimisha msirini, hauka ntsi yalo leo udzima wa Mnyezi Mungu, yaabudiye Mnyezi Mungu, yeihwandzishwa thawabu, hauka ila ndo mdjikurubiso wa mwanadamu, fatsuze le daho la Mnyezi Mungu la Makka, eka mndru akantsi itikafu Makka, yo kayina ulingana na itikafu msihiri mndrwadjina, eka mndru arukuu Makka, kayina ulingana na rukuu mahala mandrwadjina, eka mndru asijidi Makka, kayina ulingana na sijida mahala mandrwadjina. Halafu Mnyezi Mungu yakaonesa mtrume, kadjakaza kifiya pvo tsena. وإذ قال إبراهيم, eshelea bo Ibrahim, eshelea bo mtrume Muhammad. Wakati Ibrahima yahamba, رب اجعل هذا بلدا آمنا, djaaliya wo mdji wa Makka unu, ike unu mdji wa amani, iketsi mdji wa nkodo, haukaya rangu tsambwa nihunde Alkaaba inu. Ili wandru wadje, wadje watufu, warukuu, wasujudi, wakentsi itikafi, edjaaliyo mdji unu uke harumwa amani, pvatsike ndrongoo zidjo utsongeza pvake nkodo ho mdjini hunu, ila wandru wando hudja. Sha ye amani iyo, yo ulazimu ipangwa ngayidje ikaye, hauka Ibrahima haombe dua, ya uka Makka uke amani. Bahe Mnyezi Mungu kadjadjo kaka mkubaliya, sha ye amani yo ho parihaniha hayo, nge bidi ze ndziya zo raraliwa, ili idjo uparihaniha. Ike mwanadamu ngundo ze haki zahahe, ngulalo ndro, ngudjuho ndro, pvafanywa ina ndrongoo zidjo utsongeza, ye amani itsi menyehe, hauka eka ye amani imenyeha, apvo ibada ngedjo uka kedjo ufanyiwa, hauka mndru ngudjo ka mhara ke kadjo enda msihirini, mndru ngudjo ka mhara ke kadjo hwenda ya swali, Na si rizamba umwando ni ukaya, pvamwedja mweze ndrongoo za utsongeza mndru yende hedji, al-istitwaa, neka mndru ngudjo shinda. Ne istitwaa iyo, neka ngapvo amani, kapvatsi wandru wo wandru, kapvatsi wedzi wapvo ho wandru etaka hawo, nge mndru adjambe ngwendo. Sha eka amani kayitsi, apvo edjo enda Maka ngudjo ulwaya, edjo enda Maka ngudjo hibiwa, edjo enda Maka ngudjo rendwa haina ndrongoo zatsu ladhimu, apvo ngedjaaliya omdji unu bo Mnyezi Mungu uke mdji wa amani. وارزق أهله من الثمرات. Ruzukiye wandru wadjoka ho mdjini hunu ze riziki zahaho bo Mnyezi Mungu. Haina riziki ikao ndo waitsahao waihundre. Raza hula, raza hunwa, raza uva, haina mbano wadjoka waihutajiya, na ike ho mdjini hunu, yo nde dua ya Ibrahim. Hauka kadjadjoka kaumbo iyo, emndru yende yehantswa mahalani hwa djangwa, pvatso madji, pvatso mri, pvatso mwanadamu, kadjadjo ombe amani, yarudi yakeka kamba, ezidjo utsongeza leo inu, yadjo yaeshi, ili yalinde wandru wadjoka udja, wadje watufule daho la Mnyezi Mungu, apvo ngena riwone ukaya, e amani oparihaniha, eka ngapvo shahula, ngapvo shahunwa, ngapvo shauvaya, ngapvo mahalani ya ueshi, yo nde djo utsongeze amani, iparihanihe. Eka izo kazitsi, apvo kamana djo uka amani, Ibrahima kadja duwaza, وارزق أهله من الثمرات, apvo nge mndru yambe amani, hadja havumwe shahula. ولكن من آمن منهم بالله واليوم الآخر. Sha Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamba ukaya, من آمن منهم بالله واليوم الآخر. Ngamdjo dja ne takayo ni waniko wandru wawo, sha ndedjo amini Mnyezi Mungu na maudu ntsiku ya kiyama. قال ومن كفر, amma ini djo kufuru, فأمتعه قليلا. Ngamdjo mnika mba masterehi ntsashi kabisa yadjibiwa, ya boronko, yakena wana mali, yakena wana majumba, yambe pvala hanshindi mi Mnyezi Mungu. ثم أضطره إلى عذاب النار. Baada yapvo, nimrohore, nimvure, nende namvurize harumwa omro, وبئس المصير. Uwi wa maredjei ndo harumwa omro. Apvo nge mwanadamu kashangaya. Eka uwono mwanadamu leo, yaundra maindru ntiti, ya boronko, ba yende ngiyo nyindji, henda atowa dua za Mnyezi Mungu, hata swala katsu uswali, tsumu katsu ufunga, ngudharau warumwa wa Mnyezi Mungu, katsu djeshelei namna yandisa, e tsi kamndru hindri, e pvantsi landa, e ngamwendo ndahu, e wandza waka namnadje, e wandjuhu waka namnadje, leo inu ngasina takarloni wabaya yatru kwadjakaniyo, ngasina malaho wabaya yatru kwadjakanayo, haina mdzima ndasi ngumiliki 1000 euros leo, wabaya hatru kwadjaka umiliki hata 10 euros, wabaya hatru kwadjaka umiliki mavazi rilo nayo, kwadjaka umiliki magari rilo nayo, no imani yahayo ikaya. E ikaya namnadje, imani yahayo ikaya hauka, waka uamini Mnyezi Mungu kaya, hawapveha duniani wadje waeshi, naye ngudjo warenga, e maesha mema nde ya maudu siku ya kiyama, sha tsi nde ya dunia. Yo nde maana Mnyezi Mungu yamba ukaya, ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت. Esheleya bo mtrume, o wakati Ibrahim yadjusao o uwasi wahe Al-Kaaba, yaundao ye Al-Kaaba. E ngufanyo, wakati yadjusao o uwasi wahe Al-Kaaba, nane mwana hahe Ismail, harenge funvu harumwa ude Al-Kaaba. Ili riwone ukaya, mwana mwema, ye urambulwa na ngundo utitini hahe. Ibrahima wo yaundao ye Al-Kaaba, e mwana hahe harenge funvu, djumwa usaida mbaba hahe. Ili relezo wana hatru leo, no wadjuhu wa isho leo, mndru yatsu duka mbaba hahe dingoni, harumwa ufanya ndrongo ndjema. Eka mbaba ngufanya ndrongo ndjema, ngandzo umsaidiye, hauka riwono Ibrahim, rangu yakaye mwana hahe Ismail, wo mtrume, mwana wa mtrume, hadungo wo mwendo wa mbaba hahe Ibrahim. Riwono Yusuf, wo mwana wa Yakub. Yakub mwana wa Ishaq, kadjadjoka kendo wo mwendo wa wandru wamtrendeya. Apvo nge mwana mwema, ye udungo wo mwendo mwema wa mbaba hahe. Apvo nge mastaajabu mahuu, nde kari wono mwana, hakhalifu wo mwendo wa mbaba hahe, katswendo wo mwendo wa mbaba hahe, haukaya, بأبيه اقتدى عدي في الكرم. Adi hadungu wo mwendo wa mbaba hahe, harumwa upvadji na mziani, ومن يشابه أباه فما ظلم. Ena mndru yadungu wo mwendo wa mbaba hahe, apvo kadja dhulumu, sha apvo hadungu mwendo mwema, hauka wo mwendo wa mwanadamu, wo ukondo uzisiwa, sha wandru tsodjoka, ola hadungu wo mwendo waho wabaye, mwendo ho mwendo waho wabaye. Apvo nge Ibrahim alayhi salam, we yaka hwandza, yadje yakena besheleya ndjema harumwa e dunia yinu, lazima alele mwana hahe harumwa malezi mema, e mwana harenge funvu harumwa muundo ya Al-Kaaba, e waka honde ya Al-Kaaba wanu wabadja waili. ربنا تقبل منا. Ewe Mngu wahatru, rikubaliye ulawana nasi zo rifanyao. Hauka pvanu wadjodjo wahundre Alkaaba wo waili, Mngu yake kakubali amali yafanyao. Mwanadamu kadodjinosa djize na afanyao ka pvanu Mngu nguzikubali. Sha mndru ndo amba uka, e Mngu ekubali zo nirendao. Hauka mndru kadodjinosa djizi ukaya, pvanu ibada nifanyao inde ya kweli, pvanu Mngu akubali, rambwa arifanye, e taufiki ngiyo na Mnyezi Mngu. Mngu nde udjuo wadjoka humnagano wadjoka humrantsi. Sha المؤمن مؤمن بين الخوف والرجاء. Yetso ndo ka mhara na utaraji. Mndru kadodjinosa djizi, yamba pvanga mndru tsi inu ntsufanya, tsiswali djana ntsuswali leo, kutsudjuwa. ربنا تقبل منا. Ebo Mnyezi Mngu wahatru, kubali hulawana nasi, إنك ba hakika wewe, أنت السميع العليم. Wewe nde mwinyi ushiya, wewe ndo mdjuzi wa ndrongoo. Izo sifa mbili za Mnyezi Mngu. We wishiya, we mdjuzi kapvatsi za ubwandaya, sha haina ndrongoo zontsi piya ngozidjuo. O ربنا, ewe Mngu wahatru, واجعلنا ridjaaliye, مسلمين لك, ridjaaliye Waisilamu waili wanyenyekeya pvwa we dju, re mbaba re mwana ya salamu. E mbaba ne mwana ngwaomba uduwa uka ridjaaliye so waili, apvo kapvo takhsisi yapvo, ya uka ridjaali, e mwana kadjadwaza mbaba, mbaba kadjadwaza e mwana. Sha mbaba pvo yaone e mwana, yadjadjuso lebwe, no pvo nde sima yamnika, hapvo wahezo le daho la Mnyezi Mngu. ربنا واجعلنا مسلمين لك. Ridjaaliye Waisilamu waili rarahara hosoni mwaho, ومن ذريتنا. Nano wadjo uridunga pvanu, hulawana no wana no wadjuhu, أمة مسلمة. Na pvalawe umma, kungumanyo, lidjo uka Isilamu, لك pvwa we dju. وأرنا مناسكنا. Uripvenuliye ibada yahatru yinu. Ridjuwe namna ya ladhimu rifanye. وتب علينا. Ritubiye udju mwasi bo Mnyezi Mngu risamihi. إنك أنت التواب الرحيم. Ba we ndo mwindji wa tauba, we nde mwinyi urehemu. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم. Pveha ndrume idjo ulawana nawo, wo umma wangu uwo. يتلو عليهم آياتك. Ikawe ndrume iyo ngedjo udja iwasomeye ze aya zahaho, na ze aya zahaho ndazi nde Qur'an. Wereze aya zahaho, e ndrume iyo idje iwasomeyo. ويعلمهم الكتاب والحكمة. Yarudi yadje yawasomese e hikma ndayi, ndeze hadithi za Mtrume صلى الله عليه وسلم. ويزكيهم, yarudi yadje yawarahatse, إنك أنت العزيز الحكيم. Ba we ndo mshindzi, we ndo mwinyi hikma bo Mnyezi Mngu. Iyo nde dua Ibrahima na Ismaila wakawomba. Waombwe dua Muhammad hadja, hauka rangu Ibrahima hadja, haina mtrume yadja upande wa Ishaqa, wo upande ndwa djina nda unu ramba wonde mabanu Israil. Sha upande wa Ismail, pvatsodja Mtrume صلى الله عليه وسلم, wonde nabii ya hadja wa mwiso, halawana na Ibrahim, he nasla ya Ismail عليه السلام. Ze aya zidungu yapvo. ومن يرغب عن ملة إبراهيم. Yeka pvadingo, yeka irantsi wo mwendo wa Ibrahim, إلا من سفه نفسه. Badi mndru yatawaliwa ne nafsi moya hahe. Hena mndru yalawo dju wo mwendo wa Ibrahim utsukubali, wo mndru yatawaliwa ne nafsi moya hahe. Sha yena mndru ye nafsi moya hahe, ilo uzeloni, hwandzo Mnyezi Mngu, yetso udungo mwendo wa Ibrahim عليه السلام. ولقد اصطفيناه, na sisi rimtsauwa Ibrahim, rimrahatsa, rimtsudju, وإنه لمن الصالحين. Naye pvamwedja mwa wandru wema. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب. Ibrahim, he tauhidi ya Mnyezi Mngu, hayusiya owana hahe. Nana Yaqub, babahe Yaqub, wo mwana wa Ishaq, Ishaq hadjaza Yaqub, Yaqub hadjaza Yusuf. Ikao Ibrahim hadjaza ndo haza Ishaq. Ishaq haza Yaqub. Yaqub haza Yusuf. Apvo nge Yusuf, ye mwana wa mtrume, mdjuhu wa mtrume, mdjuhu wa mtrume. Yaani mbabahe ye mtrume, mbayahe ye mtrume, mbaye wa mbabahe ye mtrume. Wo mna gandza harumwa ye manabii. Mbaba na baye waili wo watrume. Apvo kapvatsi bana Yusuf alayhi salam. Harumwa daraja na utukufu. Bahi Yaqub, wasiya yaunika owana hahe hamba ukayiri, إن الله اصطفى لكم الدين. Mnyezi Mngu hamwandzizani dini. فلا تموتن, mtsife, إلا وأنتم مسلمون. Badi uka ngamfiyao djumwa ye dini ya kiislamu. Wo ndo wasiya Yaqub Yarenge o mwendo wa mbaba yahe Ibrahim, yaka djumwambiya wana hahe uka, إن الله اصطفى لكم الدين. Mnyezi Mungu hamtsauliya ne dini. فلا تموتن, mtsife, إلا وأنتم مسلمون. Badi ukaya nganyi maisilamu omlawo ze roho zahanyu. أم كنتم شهداء. Kisha mka mashahidi. إذ حضر يعقوب الموت. O wakati Yakuba ye mauti yamdjiliya. O wakati ye roho ya Yakuba ilawao. إذ قال لبنيه. Haundjila wana hahe wazingiza shetwani. ما تعبدون من بعدي. Eba ngamdjoka wabudiya ndopvi baada ndjo ulawa duniani. Izo nde za mbaba wa imani. Kadjamba, ngamwanyisizo ne mazamba, ngamwanyisizo ne magari, ngamwanyisizo ne ze pouvoir, ngamwanyisizo ne zila, she mbaba mwendze rumbi, haparo wana, nguwambiyo ukaya, ما تعبدون من بعدي. Eba nelawa duniani ngamdjoka wandru hindri. E ngamdjo urenga zo nakanizo, dju mwa utekeleza. E ngamdjo ukhalifu zo nlonizo. E ngamdjo wabudiya Mnyezi Mungu. Yo nde suala wozisa. E wamba uka hindri. قالوا نعبد إلهك. Ngaridjo wabudiya ye Mungu wahaho bo mbaba. وإله آبائك. Ikao wende Mungu waho wa baba no waba yahaho. Apvo kedjatosha, hauka wamba, نعبد إلهك. Ngaridjo wabudiya Mungu wahaho. Sha wakahandza wamtulize roho tsena ke makini uka, وإله آبائك. Ndola Mungu waho wa baba haho no waba yahaho, ewa ndo Ibrahima. Nde Mungu wa Ibrahim, وإسماعيل na Ismail, وإسحاق na Ishaqa, إلها واحدا, ye Mungu mdzima wotsi wendji. Apvo ka makini bo mbaba, ba welawa duniani, ngaridjo wabudiya ye Mungu wahaho. Ikao ye Mungu uwo, wende Mungu waho wa baba haho no waba yahaho, Ibrahima na Ismaila na Ishaqa, na ye Mungu mdzima, na sisi risalimu amri ohe, e Mungu uwo subhanahu wa ta'ala. Rangu yapvo, apvo ndo pvahanu rivuwazao, hondjio harumwa ye hedji. Apvo nge Mnyezi Mungu, pvo yaka hwandza, yadje yamnose Ibrahima matsaza, heza muhundra zontsi piya, ne dua yayiwomba yamba uka, واجعل لي لسان صدق في الآخرين. Ndjaaliye bo Mnyezi Mungu, nindovula ndo harumwa ye duniya inu, eka tsilawa, ngwadja afanye hedji inu. Ili wandru weshelee Ibrahim, alayhi salam, hauka wende Abul Anbiya, wende yarantsi masanamu, wende yarantsi le djuwa, yarantsi o mwezi, yarantsi nyora, yamba uka Mnyezi Mungu ye kalingana na nyora, ye kalingana na djuwa, ye kalingana na mwezi, ye kalingana na masanamu, sha هو الواحد القهار. Yende Mungu yadjitosha, yende yaladhimu yaabudiwa, hamba إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. Wa Ibrahim alayhi salam. Apvo nge Mnyezi Mungu, hadjaka umumbiya Ibrahim, le turu linu, e bahati inu, o utukufu unu, pvadja pvahantsiwa e hedji, ili ridje reshelee Ibrahim, reshelee le daho la Mnyezi Mungu, ikao Mungu waye nde yaamrisha Ibrahim, yaunde le daho ilo, ndaye ne mwana hahe Ismail, alayhim salam. Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, pvo yaka udja fardhisha hedji inu. Haifardhisha mwanadamu harumwa umuri wahe nkado ndzima. Kangudjo shinda. Kaila reivumbuwa ngiyo, al-istitaa ndo ushinda. Sha Mtrume mengoni mwa usiku, hahe harumwa mimbar. إن الله قد فرض عليكم الحج فحجوا. Mnyezi Mungu hamfardhisha ne hedji, na mwende mwa hedji. فقام رجل, pvahimi mndru. أفي كل عام, e haina mwaha bo Mtrume, ngaridjo hwenda, Mtrume adaza. أفي كل عام, e haina mwaha, Mtrume adaza. أفي كل عام, e haina mwaha, Mtrume hadaza. Hamba, لو قلت نعم لوجبت. Enge tsendo amba ndizo idjo pasa, hauka mi namba maneno, yotsorengwa wakati wo uwo. إذا أمرتكم بأمر, eka tsimuamrishani ndrongoo, فأتوا منه ما استطعتم, namdje na he kiasi mdjo ushinda. فإنما أهلك الذين كانوا قبلكم, be shangamizo wandru wamtrendeyani, كثرة مسائلهم, ndo ubofu ne ze suala zindji. واختلافهم على أنبيائهم, no tsondo khtalifiana ne manabii. Eka tsi pvapvani ndrongoo namtuliliye mrenge he namna namwambiyani. She mtsindo nuzisa ndrongoo, hauka eka mtokazana ngamnuzisao, hwenda zende zarende he farudhi. Hama nde tarawih, Mtrume hayiswali nkado ndzima, hayiswali nkado mbili, nkado ya raru maswahaba wamlinda yadje, kadjadja. Hauka hindri kadja pvo tasaba, ngapvo wandru waka humlindiya. Nenge tsidja tsiswali djana, apvo idjo rende ha farudhi, nenge rende ha farudhi, kamdja tsodjo shinda ila wakati mwafunguwa, msono hima mwe swala ila Aisha mdru ni mdru ndze na swala, sha ena mdru djo shinda na swali. Narione hikima ya Mnyezi Mungu ya ukaya, enge hedji yendo ka hayina mwaha, eya tsidjo shinda yenda wadjo kamdru hindri, sha ifanya ukaya, ye hedji pasa, nkado ndzima harumwa umuri wa mwanadamu. Yurudi Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, eka rendo wangaliya ngaridjo uhundra, ya ukaya, haronese hedji yamba ukaya, من حج فلم يرفث, emndru ya hedji, yatsurenda ndrongo mbi, yatsutaabisha mndru, yatsufanya ndrongo za uchafu zatsu ladhimu, harumwa mdji wa Maka, رجع كيوم ولدته أمه, ye uredjei hama ndo usiku mdzadze hahe ya mzaya. Apvo katsina tama nkudi hata shaharahara. Ndola mndru yenda harumwa hedji, yatsutaabisha mndru, yatsulapviza mndru, yatsuibiya mndru, yatsuudhi mndru, yatsufanya ndrongo illa bali ndrongo ndjema. Bahi ye uredjei hama ndo usiku mdzadze hahe ya mzaya, apvo imana yapvo nguko mtwahirifu, nguko mrahafu. Irudi rendo angaliya ngaridjo uhundra. Pvamwedja mweza ndrongo Mnyezi Mungu yazinika Ibrahim alayhi salam, aono dje dingoni mbapvi, harumwa hedji inu, emana yaka hudja ilidje baki lewe lebesheleya linu, wakati Ibrahim yahundra daraja Mnyezi Mungu, yandzo yamtulize roho, he imani ndjema yalo nayo, bahi mwana hahe Ismail, pvo yarende hamna ndrotsa wa mwana, yarende hamna idjana, yapviyala, Ibrahima hamwambiya ukaya, إني أرى في المنام أني أذبحك. Ngamono, au tsionesiwa djana, harumwa ye ru'ya nalala nayiona uka ngamutsindzo. Ne mitrume kawono ru'ya, yotsoka kweli, kinyume hatru sisi, ne tabiri ya mtrume, yo nusu ya wahi, hauka wo wahi, wo mafuvu 40, ngambwawo izo waono tabirini, lo fuvu dzima, lwe mafuvu 40 yawo, Ibrahima halala haono, hamba ngutsindzo ye mwana hahe Ismail, we yashola pvo tasi, hamba إني أرى في المنام أني أذبحك. Tsionesiwa uka hama ngamuposhe hitswa, فانظر ماذا ترى. Angaliya izo wonao bo mwana. Kadjamba kubali, au kadjamba ntsonu poshe hitswa, فانظر, fikiri, ye ngonodje. Bahi Ismail hamba uka hindri. يا أبت افعل ما تؤمر. Fanya izo waamrishiwa. Hauka ye mwana, hesa djo uka mbaba hetsuamba maneno ya mbe, au yetsuamba maneno ya muzi. She maneno Ibrahima yambao, yao maneno yalawana na wahi wa Mnyezi Mungu. Apvo nge bo mbaba fanya izo waamrishiwa bawe kwamba ndrongo illa badi ukaya, Mnyezi Mungu nde yauamrisha. ستجدني. Ba hwenda ngodjo nihundra, insha Allah. Eka Mngu ngwandzo, من الصابرين, mi mwenye usubiriya, harumwa ze ndrongo wamba uzifanye. Ismail, haonesa ukaya, eka Mngu ngwandzo, ngudjo nika subira, wakati udjo ka ufanya ze ndrongo izo, nisubiriye. Apvo nge fanya. Apvo nge mbaba nge bidi yake karibu ne mwana. Djumwa humlela, djumwa humpanga, djumwa humrekebesha. Hauka eka mwana humlele ndro, haina ndrongo udjo umwambiya zo yetsorenge zo kaya, zila nde za kweli. Haukaya humlele harumwa hwamba kweli na urenda kweli. Apvo nge Ismail rangu alelwa harumwa kweli ni mbaba hahe Ibrahim, lazima ke katawa. Hadjo djo mdjo uharara mbiwa mensudja. Rangu leo kuna mnio na shamba. يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Wasalimu amri wo wayili, nando la Ismaila na Ibrahima he amri ya Mnyezi Mungu. Ngambishao ka Ibrahim harenge itambaya, habaye matso yahahe, ili yatsione ize kaondo yarendo ula mwana, yatsidjo ndja irumbi, handja harantsi yakafanya e amri ya Mnyezi Mungu yamwambiya. Wakati yabaliya eshononde yawo upanga, ili yampweshe hitswa, haishiyeni daila pvo dju. أي يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا. Hakika hwamba kweli izo waona. We mwamba kweli. Hauka izo waona, kudja zibwandaza. Izo waona, kudja ndja uhara hizo. Sha usalimu amri. إنا كذلك نجزي المحسنين. Hazinu si ulipva wenye ufanya ndjema. وفديناه بذبح إن هذا لهو البلاء المبين. Yao nde malauziwa mahuu. Malauziwa ya mndru yaundra mwana udwazini. Yaundra mwana yaka umwandza. Yaundra mwana yaka humfanya hayina ndrongo zontsi piya. Yadja yamba uka ngandzo umpvweshe itswa. No yasalimu amri ya Mnyezi Mungu. E Mnyezi Mungu hamba uka hindri: إن هذا لهو البلاء المبين. Yanu malauzi wa mahuu. Ewo ngenda hupvileo. وفديناه بذبح عظيم. Ritowa fidiya yahe le gondzi, lanikwa Djibril, halibaliya, hodjuse shonde yambe ngwandzo kukaze, shonde shireme udjumwe ntsingo yahe le gondzi, Ismaila havuku. Yo nde maana Mtrume swallallahu alayhi wasallam yamba ukaya, أنا ابن الذبيحين, mi nde mwana waho wala watsindzwa waili na Ismail. Kadjatsindzwa mbabahe Abdullah, ibidi yatsindzwa ni Abdul Muttalib, hauka Abdul Muttalib hamba ukaya, nge ntsokana motsi za wana 10, tsiwaono wana wao, woshinda wandziye ntsire ne ndrongo zatsu ladhimu, ntsodjo tsindza ngamia dja, ntsodjo tsindza mdzima, harumwa wo 10. Sha wandru wamtsandzisha baka, apvo ngorendo nayi, ngawe na wana 10 tsa wanu, ewo tsindzo mdzima umtowe roho za barinde, ne ada yahawe namna wakaya, mdru utowa ngamia, ili yeke fidiya ya hizo mdru yala wafanye. Haende no towa, ena wakati Abdullahi nde uheyo harumwa le kuriya, hata ze ngamia ziwaswili ngamia 100, hata ze ngamia 100, Abdullahi mbaba wa Mtrume havuku, yo kiswa nde kartswandza rindje pvanu, sha Mtrume hamba uka أنا ابن الذبيحين, mi nde mwana waho wala watsindzwa waili watsu tsindzwa, na mbaba yangu Ismail, na mbaba hangu Abdullah. Halafu ili ridjuwa hwenda, Mtrume swallallahu alayhi wasallam, haronesa kwa e dua ya mhadji, yo yenye ukubaliwa, nane na mdru mhadji yamombeya dua, yo kubaliwa. Apvo nge ika hwendo hedji, sana uombeye maisilamu dua. Ombeya mbabaho na mdzadzaho dua. Ombeya wo wana dua. Ombeya ledaho dua. Ombeya wo mdra dua. Ombeya wo mdji dua. Ombeya entsi dua. Ombeya wo wanadamu maisilamu piya dua, be dua ya mhadji yo kubaliwa. Irudi Mtrume swallallahu alayhi wasallam, wakati ye mihadji watsanganyiha wo harumwa le djangwa la Arafa. Mtrume hambiye masahaba ukaya, enyi masahaba wahangu, Djibrilu handjiliya pvanu, hadja hanamba ukaya, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hangaliya wandru walo harumwa le djangwa linu, hambiye malaika, enyi malaika yahangu namwangaliye warumwa wahangu, batsa wanu, wadja nkarobwe, wadja watsaha livu, warantsi ze mali zahao, warantsi le djuru lahao, warantsi mataka yalo, walo nayo, wadja pvanu ngwatsahao ze rehma zahangu. ألا وإني قد غفرت لهم. Hakika tsiwasamihi, tsiwasamihi. Kapvatsi mdru yadja pvanu, illa badi uka ngudjo redjeyo hao, namna ya ukaya, mi Mnyezi Mungu tsisa tsimsamihi, kasubala madhambi hendo hao. Sayyidina Umar hamba ukaya, e dua inu yatrusi wandru rilo pvanu, au yaho wadjo uridunga pvanu baada pvanu bo Mtrume. Ya Rasulallah. Sayyidina Umar. E dua inu. Inu yahatrusi wandru rilo pvanu. Au yaho wandru wadjo uridunga baada pvanu. Bahi, Mtrume hamba ukaya, لكم ولمن أتى من بعدكم. Yahanyu no wadjo humdungani pvanu. Tsena. Sha tsi nanyi bahi. Bahi Umar hamba uka, badi ze utukufu wa Mnyezi Mungu wo mwindji. Bo yakale tengwa rilo pvanu Mungu harisamihi. Ngudjo kaurda samihi hena mdru udjo rwara le kafu linu pvanu. E neema ya Mnyezi Mungu yo nyindji halisi. Apvo ngena ridjuwe ukaya, haina mwanadamu yashuhudiye le bangwe la Arafa, Mnyezi Mungu hamsamihi. Yo nde maana Mtrume yamba uka, الحج عرفة. E hedji Arafa, ze ndrongoo zontsi piya mdru udjo utowa fidiya. Badi Arafa, apvo ladhima uka umba pvanu yapvo hata le djuwa litswe, udjo rohe yapvo ende Muzdalifa. Ikao ngaridjo wonesa ukaya, Mtrume swallallahu alayhi wasallam, oharumwa ye hedji yahahe, baada ya roha, hata yadja yatufu ye Alkaaba, ye hedji, hanuniya umra, baada yadja yatimize umra yahahe, habaki Maka hata ye mwezi 8, haroha hende Mina, hende habaki Mina, hata le tasi lahe mwezi 9, hende habaki Arafa, hata wakati le djuwa lapvinduha, hahimi hatowe khutuba nkali yahahe kawo udjulaniha, oharumwa ye tarehi, Mtrume swallallahu alayhi wasallam, hamba, أيها الناس, enyi wanadamu, اسمعوا وأطيعوا, namwishiye mtwii, لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا, hwenda tsina uhundrana nanyi, baada omwaha unu, mkini ngamdjo lawa duniani. Apvo maswahaba wadiso rindra, hauka ngapvo wesa waramba ukaya, Mtrume wakati wahahe, wisa udja nge ngulawa duniani. Ehende hamba ukaya ni Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, إن دماءكم, hakika ze damu zahanyu, وأموالكم, ne ze mali zahanyu, حرام عليكم, zo haramu, zo kazidjutaadiwa, ze damu zo kazidjutiwa, mwanadamu kadjulwa bure, mwanadamu kadjufungwa bure, mwanadamu kadjudhulumwa bure, mwanadamu kadjurengwa imali yahe bure, mwanadamu emali yahe yo mali yahahe, yo kerengwa bure, emali ya mwanadamu Mnyezi Mungu haipva manonono, no tsi mwanadamu Mwisilamu, hauka unu hamba أيها الناس, enyi wanadamu, kadjamba أيها المسلمون, sha hamba أيها الناس, enyi wanadamu. Apvo harumia le kalima la الناس, nyi wanadamu, ze damu zahanyu, ze mali zahanyu, zo haramu dju mwanyu, كحرمة يومكم هذا, hama ndo usiku wanyu unu ukawo haramu. وفي بلدكم هذا, no mdji wahanyu mlo unu, nano mdji wa Makka. وفي شهركم هذا, nano mwezi mlo unu, wo unu mwezi wa Dhulhijja. Ka nyi kamtri damu, nyi kamdhulumiana, ngwaharamisha ukaya, e damu ketiwa, nane ze mali zahanyu, zo kazidjurengwa, nyi kamdjuruhana ze mali. وإن ربا الجاهلية موضوع. E riba yakaondoka wakati wa kijinga, wandru wandro patsa, werenga ze faida, he namna ikao ndo wandzao, isa ilaaniwa kayina udjo uka tsena. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, لا فضل لعربي على أعجمي, kapvatsi utukufu wa Mwarabu odju mwa mndru tsi Mwarabu, إلا بالتقوى, illa badi haura Mnyezi Mungu, والعمل الصالح, na ufanya amali ndjema. Mtrume hasome aya yinu, يا أيها الناس, enyi wanadamu, إنا خلقناكم, rimumbuni, من ذكر, hulawana na mwanamme, وأنثى, na mwanamshe, وجعلناكم شعوبا, rimdjaaliani madaula, na ntsi, وقبائل, na kabila mbali na mbali, لتعارفوا, ili mrambulane mdjulane ne mana raka umumbani, ili mdjo mdjuwe ukaya, weyi Mkomori, weyi Mbushini, weyi Mtanzania, weyi Mkenya, weyi Msenegali, weyi Mfarantsa, inu kabila fulani, inu inya fulani, sha eka izo zitsanganyiha zontsi pia, لتعارفوا, baada mwadjulana, إن أكرمكم عند الله أتقاكم. E mtukufu wahanyu, nde mwenye ura Mnyezi Mungu oharumwa nyi. Yo hutuba nkuu halisi, pvanda ya mwana, ikao rendo angalia ngaridjo hundra ukaya, yo nde hutuba ya mlaho, ikao Mtrume ndo yakaulaha e maswahaba, ikao Abi Najah ibn al-Irbad ibn Sari ngwambo ukaya, وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة. Mtrume hariwaidhi ya mauidha, وجلت منها القلوب, e miyo isisimuha irindindra, وذرفت منها العيون, e matso yatowa matsozi. فقلنا يا رسول الله, ramba bo Mtrume, كأنها موعظة مودع, hama yanu mauidha ya mndru ulaho wandru bo Mtrume, e namna e miyo yatru isisimuhao, e namna e matso yatowao matsozi, e namna riwonao bo Mtrume mauidha yanu, ririritsiwa miyo yahatru, ambe sa yanu mauidha ikao ngolaho, hauka karidja paro hona warongowa hama ndo usiku unu. فأوصنا, riusiye bo Mtrume صلى الله عليه وسلم. قال أوصيكم, ngamuusiyoni, بتقوى الله, na ura Mnyezi Mungu عز وجل, mshindzi mtukufu, والسمع والطاعة, na mdeshiya na utwii, e wandru wadjo uka ngwao madhwamana wahanyu. Ikale wenu wandru wao ngwao harumwa ndziya ndjema, ngwao harumwa uadilifu, ngwao harumwa urenda ndjema. Be ika mndru ikao kamtsu udhwani, kamdjaka humdhwani, leo hadja nge dhwamana, sha ha sharti ke nge harumwa uadilifu, na ura Mnyezi Mungu, na urenda ndrongoo ndjema. Yaone makalima ya mwiso Mtrume yakaulaha e duniya yinu, yayonesa. Apvo nge mwanadamu, redjo uka nge dahoni, redjo uka nge mrani, redjo uka nge mdjini, redjo uka nge harumwa ntsi, neshele ukaya, Mtrume صلى الله عليه وسلم, haruhusiya rike djumwa e twaa yahahe, haruhusiya rike djumwa humkubali, sha hunu haronesa e sharti ya ukaya rike djumwa e twaa yahahe, nge ladhimu yake harumwa العدل والتقوى، اعدلوا هو أقرب للتقوى، إن الله يأمر بالعدل, ngu amrisha uadilifu, والإحسان, na urenda zema. Eka uadilifu nguwo, urenda zema nguwo, yo nde ila ya Ibrahim. قال ومن ذريتي, e pvanu o uimama unu ngodjo udunga baada pvanu, au ngodjo ukata pvanu, tsidjo andza o uimama unu udunge baada pvanu, sha Mnyezi Mungu hamba uka, لا ينال عهدي الظالمين. E marenda nayi, kwana udjo utrendeya wanadamu, reka harumwa swala, reka harumwa ndrazi, reka harumwa fikira, haukaya, wandru waladhimu watrende wandru wa wandru, waadilifu, wapvehao ze haki, wa mahalani hazo. Eka rendo angalia, ngaridjo uhundra Mtrume صلى الله عليه وسلم. Weyakauronesa e hedji yinu, e namna ya ladhimu ikaye, yamba ukaya, mtsindoni babu saha kuu, ba kamdjadjo shinda na mwaha mswenda mwa hedji. Ipasa nkado ndzima harumwa umuri wa mwanadamu. Sha لمن استطاع, ndedjo shinda. Sha ngapvo suala tsa yinu, Ikao tsikusudia leo niyambe pvanu. Pvamwedja mwa uka isuala iyo ngayitokeyao haku halisi. Na nde suala ya ukaya baadhwi ya wanazioni ngwendao hata he mafumi waelewa. Yo nde ilmu Mnyezi Mngu yawanikayo. Ne namna wapvembeya ya ukaya wandru wadingo upveho wababa hao no wadzadze hao hedji, nora kwadjenda, ngwarendo nayi, lazima wende. Karidja ikhtalifiana, ha ukaya mba لمن استطاع, ndedjo shinda yende. Sha nareshele ukaya, pvala ze haki za mbaba na mwana, ze haki za mdzadze na mwana, zo zindji kabisa, ha uka Mngu hafungatsana ne twaa yahahe, ne twaa ya mbaba. Inge pvendo ka twaa ya pvili, idjo ka nde twaa ya mbaba na mdzadze, she twaa yo ya Mnyezi, ibada yo ya Mnyezi Mngu. Sha urenda zema wa mbaba na mdzadze. Irudi kare ndo angalia ngaridjo uhundra. Ara kurambwa kwa embepvo ngiyo toni mwe maharo ya mbaba na mdzadze. Ula mwana ikao lewo yinu hadjiona uka ngudjo shinda yende ya hedji, yaridi yabale mbaba hahe na mdzadze hahe, izo zo ndjema. Ha ukaya apvo harende fuvu dzima, be kwa kadja shinda yalipva, sha apvo harende fuvu dzima, pvamwedja mwe mafuvu ya ihsani ya urenda zema. Sha ibaki ye suala. Ye suala ndayi? Woyi mndru ikao lewo yinu handza yapvehe mbaba hahe na mdzadze hahe Hijazi au hedji nora kadjenda. Ikao ndo angalie suala iyo, ngaridjo hundra ukaya, owandzo waonese uka kena ukiri tsi mpaka yende, ba ze nguzo za ho usilamu zo ntsanu, no ihedji, yo nde yaka udja yatimizi ze nguzo ntsanu, nge ibidi yazitimizi pia, sha nareshele ukaya, rahu yambwa من استطاع ndedjo shinda, na mbaba na mdzadze kana ushinda, ewe mndru ikao lewo yinu ngawe Farantsa, ngudjo udja za kheri. Ngari ushukuriyao, na mi ngamshukuriyao wandru walo harumwa ze ntsi za pvondze zinu, ha uka ihedji ilo hatru Komoro, ika harumwa djana, bahe mengo shenda, wo msaada waho wandru walo harumwa ze ntsi za Ulaya, na hasa ndo wana waho wandru wendo harumwa hedji. Ika mwana hapveha mbaba na mdzadze, au ngupveho mbaba, au ngupveho mdzadze. Amdadje. Owandru walo pvondze pvanu, ngudjo wadjaza kheri. Wahimisa funvu kuu, wamwedja mwe mafunvu ya ho usilamu. Na nde hedji ifanyiwao leo, wao wandru hazi waro hawadja wafanyi hazi. Sha he mahaba yahao, no usilamu wahao. He mahaba yahao, no wawazaya. He mahaba yahao, na urenda zema. Waono ukaya, kapvatsi urenda zema zazidi, hubala mbaba wa mndru na mdzadze wa mndru, mndru yamwaswilisha harumwa le daho lambwa ukao من دخله كان آمنا. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا. من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. Wala wandru rambwa uka be kwa wala wa duniani, sha nge bidi rike djumwa uwatsashiya maghfira, na uwatoleya swadaka, ili wahundrane ze rehema za Mnyezi Mngu. Eba walona mo, wandru wao, ekale wari warende zema, mndru abala mbaba hahe na mdzadze, yo nde yadjo djisa. Awe kakana ushinda, hapveha mbaba hahe hende, au hapveha mdzadze hahe hende. Ha uka maulama, ngwaonesao ukaya, rangu yakaya leo yinu, ekare ndo angalia, umuri wa mwanadamu, nguwo otroni mwe amri ya Mnyezi Mngu. Kayiri yeye yende ya hedji. Sha ika ngudjo shinda yawabaliye wo waili, iyo nde ndjema. Sha kedjaziya leo, ho mndru upveha mbaba wa mndru na mdzadze wa mndru yende ya hedji, no mndru kadjenda, yo kedjaziya. Enga ridjo hamba ukaya nde. Ngawe hadisi inu, yapvoshelwa ya ukaya ngapvo mwanamshe yadjiliya Mtrume swalla Llahu alayhi wasallam yadjamba ukaya, mdzadze hangu haka haye hanadhiri, نذرت أن تحج فماتت قبل الحج. Mdzadze hangu we hanadhiri yadjende ya hedji, hafura ye hedji yedjadja. أفأحج عنه؟ Enga mdjo mhedjiya? Bahe Mtrume hamba ukaya ndri, لو كانت لأمك دين. Enge mdzadze haho haka ngena deni. أكنت قاضيها؟ Au udjo ilipva? Hamba, naam, tsidjo ilipva. قال: فدين الله أحق بالوفاء. E dene ya Mnyezi Mungu, iyo ndo ya ladhimu rahana na dene yontsi pia. Apvo nge rangu yakaya mdzadze wawe ihe hanadhiri, hamba ukaya amwandzo ndjene dene ya hedji, hafurahi yadja hedji, ne mlipva dene wa mlundo la mwana, mushkili ula umdjila djangu nguziso Mtrume. Mtrume hamba ukaya, enge mdzadze haho ngena dene baina yahe na mwanadamu, udjo ilipva? Tsidjo ilipva. Hamba bahe dene ya Mnyezi Mungu, iyo nde haku ya ladhimu ilipvwa. Halafu hadja onesa ukaya ndri, rangu yakaya nge ngena mo hadjo mlipva dene, pvo yahafa ngondo yamhadjiye, eba walona mo, leo, hosana hata yambehe nde ya hedji. Iyo tsi aula, iyo aula. Ngapvo yasaya. Ngapvo na mdzima yadja ambia Mtrume ukaya, mbaba hangu nge mndru mduhazi. Naye kana ushinda ende ya hedji, ne farudhi yahe hedji isa idja. Hata upashiya mnyama kana ushinda. Ye nifanye? Mtrume hamba ukaya, enda wamhedjiye hele dzina lahahe, wewe ufanya umra. Narelewana ndro. Apvo ze hadisi zo zontsi pia, ngazitsikwa uritsiniliya nvu, ya ukaya, wababa hatru no wadzadze hatru, leo inu risiduwaze ukaya, pvanu, eze mali zahatru nao, karina ushinda rizilipve. Mi ngamwelewa le pupva lilo ne mafundi. Ena mndru yenda hedji, yapveha mndru hedji ra yedje nda yekena ukiri. La, ngedjo ukiri. Pvanu e khatwari, ndo hamba uka kena ukiri. Hamba uka endjema ndewe udungane nao wende. Sha kena uziya, upvehe mbaba haho na mdzadze haho Hijazi, hedji, nora we kudja na wewe, kena uziya. Hezi hadisi zinu wizo, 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 kani wadhara kale kiyasi. Reka mfano, mwanama, mnangaliyao. Ele wowe mndru wenda wa ula daho. Wali udaha milioni 30. Watra mbaba haho na mdzadze haho ne mwanamshe haho ne famiyi yaho yontsi pia. Waishwa wale daho yilo. Eba zihwi madjana mararu. Wapveha mbaba haho yenda ya hedji. Au wapveha mdzadze haho. Yaonga kao mafuvu 10 uheya pvo dju, ngeyadjo lingana sawa nele daho lila. Irudi kutsudjuwa tsena ukaya, eduwa mbaba na mdzadze wahombeya woyo, mkini ngedjo uka makbul, rahana yahaho. Hauka دعاء الوالدين مستجاب. Eduwa ya mbaba na mdzadze yo mustajab. Mnyezi Mngu yarudi yaunike umuri mle. Wewe udja wende wahedji baada pvala tsena. Ho handza Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, haukaya zandru ngizo na Mnyezi Mngu. Sha ngapvo wadjo amba ukaya, eka ntsodja tsifa, Mnyezi Mngu hauono. Na Mnyezi Mngu hamba ukaya, وبالوالدين إحسانا, hurendo waza mndru zema, ilo ayo aya ya Qur'ani tsi ngohonesa. Eka nde hadisi ya Shubruma. Ini wamba uka Mtrume swalla sallam, haka utufu harumwa Alkaaba. Haishiya mndru wamba uka, لبيك عن شبرمة. Bo Mnyezi Mngu amhedjiyo, mndru ndo wamba Shubruma. Mtrume hamba, e Shubruma wo mndru hindri? Hamba wo mwanama, wo mndru karibu. Hamba la. لا لبيك عن شبرمة. Kuna udjo uhedjiya Shubruma. Djihedjiye wewe, nge udje uhedjiye Shubruma. Hadisi iyo ngiyo na maneno mendji harumwa iyo. Ngapvo masala mendji tsandza nindjiye harumwa hadisi iyo. Sha pvanu nandzo niwaswili ukaya, pvamwedja mweze ndrongoo nkuu rishukuriyao wandru walo Farantsa. Khasa, khasa, nde masala yahe hedji. Hauka rangu Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yamba ukaya, وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت أن لا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Rihantsi risamizi le daho la Makka hosoni mwa Ibrahim, ili wandru wende walitufu. E ngwadjo ka ulitufu namnadje? Wende wandro zunguliya ho bavuni mwe Alkaaba. Ne hena mndru yatufu, pvala nguwozo uka nge harumwa swala, hauka iswala ho wandru walo Alharam ya Makka, nde tawafu ile ikao ndo waifanyao. Apvo nge, narifikiri lole ranga leriwone ukaya e hedji inu ibada. Inu ibada ikao ngezidisha we imani ya mwanadamu. Hauka mwanadamu nguzidi imani. Etsi ndjema, mbaba na mdzadze, hwenda waise ndro hosoni mwaho, huka humlisa, humvaza, humnosa, humnika haina ndro shontsi pia. Leo ho hwenda wambehe Maka, inde ya hedji. Ilo funvu kuwadjo ka ulifanya. Na we mastaajabu mahuu. Baadhwi ya wanama ikao leo inu ze masaili zo wauzindjia, ikao wauzisiwazo, wamba kena kwiritsi paka mdru yende. Si wona wabuwa baadhwi za mishindano. Tsi ndo wambwa cagnotte, unaize musabaka. Kaya ngodjo ta indru kadha pvanu, ngodjo ta 10 euros, ngodjo ta 20 euros pvanu, ba ngarandzo runde likoli, ngarandzo runde madrasa, ngarandzo runde msi, ngarandzo rifanye djau, rifanye djau. E mapesa la yo vurizwa pvala. Rikubaliana. Ehe. E mapesa ya vurizwao pvala. Ha wakati kauza ndrongoo zinu, zinu kazidja kazi kaudja ziparaniye leo, djumwa tsotrao silamu mvu. Ezinu Mnyezi Mngu yazifanya yaze hantsi yamba uka, وبالوالدين إحسانا. Hopve ha mdzadze haho, na mbaba haho, wende harumwa msafara wa Makka. Yo ihsani nkuu uyifanyila mbaba haho, na mdzadze haho. Apvo nge narifikiri mbapvi, rilolere wangale rione si wanu risomesawo emisomo yinu, relezao wanadamu wanu, ho ufungatsa wana hatru no wababa, ho ufungatsa wana hatru no wadzadze, lazima ridwanguse dini yinu. Ile dini yinu wandru waelewe ndro, waelewe dini yinu kaya, lazima pvake mvuro. Sha pvatsike mtsambazo wanadamu, we mdru waona mdru ulo na 20 millions za mapesa, yandza pvehe mbaba hahe na mdzadze hahe Hijazi. Mtrinile mvu yapvehe mbaba hahe na mdzadze Hijazi. Hauka, e yapvehe mbaba hahe na mdzadze hahe Hijazi, mana ngu amini Mnyezi Mngu nge Mwisilamu. Mkini haye yeye, ngena zatsoka zatsohenda ukaindri. Mkini wo hazini aliyo, katsina nafasi yo hwendo hazini. Mana kasi wakati wo shinamna. Yo mkini yeke leo ngena uwade nge mwade. Kana udjuwa hwenda. Yesi twapvo ene yatsu hedji. Hedji kena ukiri kaya ya mdru la. Ngedjo ukiri. Na rangaleze dhurufu za ho wanadamu ena mna ziliyo. Sharti kata shawiri ya ukaya. Ena mdru yapveha mdru Hijazi no kadjenda. Hedji yahe kena ukiri. Yo mkini yenge mwade. Kana udjuwa utuka apashe ya mviyo. Ye mkini yeke leo ne haza yeka djamba nafasi. No mbaba hahe na mdzadze. Ekairi ya ndrongoo. Nde zema mdru yazile na mbaba wa mdru. Na mdzadze wa mdru. Zema. Apvo nge haukata shawiri. Narione ukaya. E hedji, maadama unu msafara wa iman, wa mdru enda yazile iman, ngwendo yaone wandru yatsuparo waona, ngwendo mahalani yatsuparo hwenda, ngwendo hazili iman, hauka Mngu hamba uka, وتزودوا, nyamfanye msafara mwema wa udjaza ze valizi zahanyu, فإن خير الزاد التقوى, be khairi yahe mataka myabaliyao harumwa ze zawadi zahanyu izo, ndo ura Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Ola mdru wendo harumwa ye hedji, Mngu yisa msamihi, e kutsudjibu mbaba haho na mdzadze haho ngwende yawasamihi. Pvoko yapvo ze swadaka uzitowao, wakati rika wesha ukaya, eka utowa 10 euros pvanu mbaba haho ngudjo ndja mepvoni, eka utowa 10 euros pvanu harumwa ekesi inu mdzadze haho ngudjo ndja mepvoni. Etsi khairi we mbe haile bada djula Arafa pvwalo na moleo, hwende humwimiliya, haremwa ne mvua, hawaliwa ne le djuwa la Arafa, e malaika ya Mnyezi Mngu, yatajali yapvo, Mnyezi Mngu ambe e malaika yahe ukana mwangaliye, warumwa wahangu pvatsa wanu wadja pvanu, sha ri pvakati wakati mwadjoka uka musabaka mathalan, au pvaka mashindano, au pvabule kitsindo cagnotte ibulwa pvala, ta 10 euros pvanu ni, ununiye mdzadze haho Mngu amsamihi ho mahala aliyo, yo 10 euros, kayi, 10 euros yo tsi kayilingana, sawa na 10 000 euros wapveha mbaba haho na mdzadze haho Hijazi. Apvo nge narifikiri mapvuka, pvorono rambwa riombe dua kawalawa, nane kango una mwana liwadjibize ze roho zahao. Apvo nge mdru udjo upveha mdru hedji, hende ha hedji, no raka dja hedji, hauka Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ana ngwadjaaliya ukaya, ezema zaho wababa no wadzadze, karina ushinda rizilipve, apvo nge nariwanise sontsi piya, haina mdru udjo shinda, yabale mbaba na mdzadze wende wa hedji, eka kadja shinda, apvo nge leo yawapvehe wende wa hedji, ye yadjendo wakati Mnyezi Mngu adjo mwangusiza, hauka Mnyezi Mngu ye Raufur Rahim, e dua mbaba na mdzadze wadjo hombeleya, ngedjo kana faida nkuu, yo ka mustajab, apvo nge djaaliya mbaba haho na mdzadze haho, eka ngo wono harumwa e mbepvo, udjibiwe, pvaho wewe ngwadjo homba dua ndjema, udjo ndje harumwa e mbepvo, yo ne darasa yahatru ya leo, raka hwandza riwonese ukaya, na resheleye ukaya, e masala ya hedji, yanu masala ikao, yanu masala ya uzidisha iman. Apvo nge keri ya uzidisha imani, ndo uzidisha mbaba na mdzadze, ili wafurahi, ili udjibiwe, hauka e dua yahaho, ngedjo uzidisha imani harumwa e nafsi yahaho. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Sha rale djatimizi, ngamwandzoni mweshelezeni yapvo ukaya, ngarishukuriyawo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, ya uka ngarombawo Mnyezi Mngu, ridje rihonane nanyi wo mwaha unu, harumwa le banda la Arafa eka Mngu apvendze. Inshallah. Ngaridjo uka pvadzima no wandru wadjo hedji unu mwaha, apvo nge ze dua zahanyu, ngaridjo ziomba, pvatsu na mrombe dua, Mnyezi Mngu yadjaaliye, yasamihi wababa hatru no wadzadze hatru, Mnyezi Mngu yasamihi maisilamu wontsi piya, Mnyezi Mngu yadjaaliye heyina mndru ulo harumwa muhima, Mnyezi Mngu yaongowe, enu ulo harumwa raha Mngu yaizidishe, enu ulo mwade Mngu yamnike unono, Enu ulo maskini, Mngu yamneemeshe. Enu ulo tajiri, Mngu yambarikishe. Enu utsina hazi, Mnyezi Mngu nambeyo. E ulo na hazi, Mngu namwendjezeyo. Haina wandru walo harumwa umani, Mngu yatowe umani uwo. Haina mdji ulo harumwa mushkili, Mnyezi Mngu yautowe. Haina famiyi itso huishiliana, Mngu yadjaaliye waishiliane. Mngu yarinike za kheri. Mngu yadjaaliye ze dua ridjo uziomba hwandza Mnyezi Mngu zike makbul. Pvanyu mtsiluwaze urombeya ze dua. Hauka nyi wandru wema halisi nasi. Pvatsu si wandru wema nanyi. Ngarishukuriyao nkade mtukufu wahatru unu wa Mbeni News. Ikao ndo waradisiza ze ndrongoo zinu. Nasi ngarombo Mnyezi Mngu ridje rike pvadzima ndasi nanyi. Oharumwa nkade unu eka Mngu yapvendza harumwa msafara uwo. Djumwa udjulizana habari. Haina zidjokaya ze dua zahatru nanyi, ngaridjoka pvadzima. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Watukufu wakazi wahe ntsi ya Komori, ikao mkantsi hudunga darsa fundi. Fundi haonesa ndro ukaya hedji, inu ndziya ikao ngarifanyao ili rasuli Mnyezi Mngu. Naye fundi yonesa ukaya, eka Mngu yapvendza unu mwaha, ngusano yakaya iho harumwa hedji. Yapvo, e darsa yahatru inu, ngasina repos ya ntsihu 18, karina huifanya, mpaka fundi haredjei. Sha ndo sana rinike fundi page, bali yonda, honda Saudi, ili asane yadondji pvahe iho, yaonesa mba namna ya hedji ipvirao, ili mdunge namna ya hedji ya unu mwaha ipvirao, haina usiku. Wassalamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله.